Абон Джызӕлы ацыд Пхалӕгаты Аланы номыл турнир футболӕй. Бацархайдтой дзы цыппар командӕйы. Фыццаг уал хъӕуы ӕвзыгъд лӕппутӕ сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой Чермены хъӕуы фӕсивӕдимӕ. Хъазт ахицӕн ӕртӕ иу хыгъдимӕ. Фӕуӕлахиз Джызӕл кӕронбӕттӕны къӕпхӕнмӕ рахызтысты дзӕуджыхъӕуккаг Спартакимӕ. Джызӕл фӕуӕлахиз ӕмӕ хъазт ӕхсӕз иу хыгъдимӕ ахицӕн. Мӕнӕ ацы диссаджы лӕппу Пхалгаты Алан цыппар азы абон йӕ мысӕн бон у. Мӕнӕ афтӕ бафӕндыдис, мӕнӕ хъӕуы дӕр, администраци дӕр йӕ номыл мӕнӕ ӕрбамбырд кӕной кӕстӕрты, кӕстӕртӕ дӕр кӕрӕдзи зоной. Стӕй мӕнӕ Алан чи у, иу мӕнӕ ахӕм хабӕрттӕ йӕхӕдӕг дӕр ӕрхъуыды кодта. Мӕ сын кодта, мӕ сын призовой фонд рагъ кубок ӕндӕр алцыдӕр сын кодта. Мӕ мах дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ ном рох ма кӕна. Мӕ нӕ Ирыстоны ахӕм хъӕбултӕ фылдӕр куыд уой, домбайдӕр куыд уой, ахӕм арф Хуыцау ракӕнӕд. Ерысты бацархайдтой 2006-ӕм ӕмӕ 2007 азты чи райгуырд, уыцы фӕсивӕд. Уӕлахиздзау командӕ хорзӕхгонд ӕрцыд кубокӕй. Уымӕй уӕлдай равзӕрстой хуыздӕр размӕбырсӕг дуаргӕс, хъахъхъӕнӕг ӕмӕ ӕрдӕгхъахъхъӕнӕджы. Ерыстӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылазон саразын. Турнир бабӕрӕг кодтой Пхалӕгаты Аланы бинонтӕ дӕр. Спасибо большое, вот кто помнит. А помнят почти все. Все его друзья, все коллеги его, соседи, ну, вот администрация. И мне очень приятно, что это не забыто. В нашем селе очень много достойных ребят, которых не стало. Пусть это будет посвящено всем в лице Алана, пусть будет посвящено всем тем ребятам, которых не стало. Пусть это будет день памяти для всех, и пусть этот турнир будет им посвящен всем. А ребятам я желаю больших высот, побед в спорте.